Am ze gasór, buañçi yó e gasór. Ammó háiyoré, guccá óiyoré, buañçi zehón sabai no fare, dol óiyoré giyé kummaitto. Bou hoóde ki fola kiyá goró? Hoóde gas gín haçi félaile keno kiyá? Hoóde guñça kiyá há no za? Buañçi hái no faredde bóle guccá uçíyoré gas haçi félaidde. Amor maza hái faijje, buañçi hái no faredde, gai gorur dóil bezar ladde bóle. Bóle, guñça hái no faror bezar lar, am háite gom lage, buañçi hái no faror ar bezar lar. Allaye inkam asé, laf dile gom lage, zalor maze mas no foille bezar lage, hoda aijje cukkubar gorí, zuma tuta no zai mai. Hoda añári anotte mas no fore. Allah, buañçi foijje na, gas kaitto zot na. Ettú dolol ammá guñça háiyoré dhéka ni diya to hono Allar hotá de no hoili. Yar agottú ilim mas besi óre 85 házar báiyor din hare bunai. Azi ebbar gunari háiyo sar kene Allah loi guccá óiyoré zuma foijjonto no zan buli hoi failli. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Nafitoré 500 tiañ di mukka ma foredde bóle bezar lagiyóre nafire lagai diye cukkurbare mukka. Nafi aró dui tikka nuwa belot faiyé ó bái, musór fuare uñthó loi aiccé lamaiyóre. Bouwe hoódde tuñí eçé naitoré muk no hámai ki goillá? Hoódde yá 500 tiañ basaibólla bóliyoré, itará ta goráilam niya, yá hamar maze hoódde 500 tiañ zaibói diya. 5 tiañ basaibólla bóli saiyé de, 500 tiañ ki óile no, tar natirá ta hamadde bóli dui tikka belot loi 5 tiañttú basaidde. 3 tiañ basaibólla musolmanor fua lalci gorí natire belot laga dili, uttá kene lamai felaili. Daktor hoódde ekko 3500 tiañ laibo. Yá ken lage? Allah pak Robbul Alamin formadde, banda, but zurai faijjó de, dán zurai faijjó de, musolmanor fua. Baricá gorom maze zor foitto de, zamai bou dunúzon bera elan di diyóre hañdi ki de, cómoi ibá foórai felai Allah. وما بكم من نعمة فمن الله. Ei Allah, ke gorí tore sinta mara? Maze maze ekka buañçi laf faile am gasore kaitto za. Allah loi guccá óiyoré de, ita azan dile ki ailo ta de. Zo tuáñra zo beçai. Allah ye soto botor goijje beça goto dhar Ramadan loi. Bud no bado. Ki karbar dekón ni, Allah re hoór guccá bái iman gorédde mai. 43 foijjonto ne. Allar kéla aijjó no dehódde baby. Aiyé. Allah formadde, añí toré loi kélaiyum. Keu hoór hoibar né. سنفرغ لكم أيها الثقلان. Allah formadde, manob zati hácor moidanot goru, sagol, beggún zanuaror bisar asar gorí bade, añí tuáñra manob zati loiyóre, sira goríyore, boiyóre, añí tuáñrar loi uggúa kélaiyum. Allar kéla hácor moidanot óibo. Allah Kuran Córifot dóñr diyé onorare. Allah formadde, tuáñra manob zatire loiyóre añí sira gorí boiccúm. Tuáñrar hísab nikac añí loiyum. Ferestár átot dile no óibo. Rebor átot bisar goille bazi tana fulic bout bála no né. Óile óile bisar bóle ferestaye goríbo, añárar bisar bóle Allah nize sóiyon boi goríbo. Horom óibo né norom óibo? Kéla de, kéla bazi, kéla. Uçánor maze nati hañdile ene duri gúmot tuli no niyolor aijja. Kire kene de? Bóle hono kissú óiye de no, tuáñr natire thánda faní loi bundú ditte ekkena gorí doli dilar hote katte katte. Ei musolmanor bura manúc, tor nati uar andicir maze fahana goredde, bouwe thánda faní di dua dile kes kes atte kombol eri di niyoli failli. Aziya fañs wokto nomazot, fozoror maze cítot adde, ecaror nomazot Allaye maik lagai di engori dagadde, musolmanor uwa bul biri tani tani neçi taiyore balucor uar fura di failli. Ekkena uçiyore, mosójor uzu kene zai no failli. Natiye dhak maille montor kombol eri duri faros. Allaye dhak maille fañs woktor maze ek wokto óiye mosójor zai no faros. Allattún aró nati ne or óiye de na, tui niki sáfor diyar imandar? Sáfor diyar imandar tui niki? Aró hotá, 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 hotá. Huzure din na, ekzon añár fuain loi hótom gorá dilam de, ekka zor olla, uáke ze kam foilar goijje, miula hajjana tola tola sili no dega giyo. Kene hajjana sili no dega giyo, hode ze Kuran Córif de, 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 fara sida mule to. Ha, hode hótom fora dilam de, zor dibolla, ke de hode fuain lalo jar go buli. Hoódde sáda miyul aiccé de, no zeké ki ói? Ki Kuran Córif loi Allah loi agor dór gom na niki? Ó, manúic uggúa bóle kis berai toris, uggúa gura gili félai, sáfor diyar maze beggúa hoói der duane duane. Hoódde bái, rit agor dór nai, decór mu bodoli zaiboi, keén ot faile hoódde torisor zal giyói. Maincé hoódde torisor zal giyói de niki? Hoódde ói, decór dila no táiba, Allah dile 103 tiyan dó faida. Keéne hoódde torisor zal uçí giyói de hoói no faro? Torisor zal loi félaiye Allah. Ó, maincé hoódde dec cánti óibo mane. Bura manúic uggúa niyoli hoódde engán torisor zal zaibo, en hoiyóre duane duane hoógga hoóri saiyé de. 2 gónta mati no fare bóle zalolla. Maincé hoódde torisor zal giyé bóli hoór, bura manúic ke biyuc ói zargói. 2 gónta baade hoódde añí itar hotá fúni uggúa sabai saiyí de, añí torisor hono háiyi de uggúa hoór mazé de ibar mazé 2 gónta biyuc accílam de. Ehón añí uc óiyi. Ó bazi ól, tuáñra beggún ekká toris ekká hoór mariso, keén zal. Ekbar hoór mariba, 2 mac, 2 gónta mati no fariba. Torisor zal asé de no, zade hísabe no, zade no. Maincé uitaré dóijje. Hoódde añára 10-20 zone háisalam, torisor zal asé, tui kiyá no faili? Ar ekzone hoódde, yá itaré no maijjó, ite hono fool no zan manúic, añí hotá loi. Tui ki loi háiyos toris? Hoódde kicóre baáttu berá diyóre norolin nabas báñgi félaiye. Dhaktore hoódde thík asé, itar icú kúb bála. Te ze hísabe háiye, ei hísabe onora háile 20 bar dóri hái fariba, fura no zalaibo. Te kintu zen kis bera diye, untu hén kis bera niyolibo, baáre zaiba icce to tuáñrattu kis kisa no foribo. Torisor zal ki asóle giyé óiye? Naki kis bera diyóre, kisore namus, torisor zal bair no bang goriyóre kis bera diye de? Musolman, Kuran Córif torisor dóil, Kuran Córif huzuror zobanat zendilla asíl, borkot ola, ehón endilla borkot ola asé. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Ibá tor houró Kuran no, tor baforó Kuran no. Louhe Mahfuzottu sát asmanor uottú Allar kudurotor háte di feçaiyé de Kuran. Kuranor deit giyé de no, torisor zal giyé de no. Torisor uottú kis bera diyé de, torisore façi no fare de, zal bair ói no fare de. Manob zatir gunar dara Kuran Córifore kisor dóil sairó guntu gunaye sibi dóijje de, Kuranor fol bair ói no fare de. Ki torisor zal giyé de, naki tui kis bera diyóre toris nac gorí dili de? Allar Kuran Muhammador uore nazil óiye zendilla, aziya sáfor diya zendilla. Kintu sáfor diyar musolman baf boin ólor gunare kis banaiyóre Kuranore berai dóri unniya zet fela diye de, Kuran Córife mati no fare de. اتر کر حریٰ سے سوئے قم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ Meçire cúna bana de Kuran ibá. Imanor ar rang nai. Hindu uggúa bóle, Hindu cúna bainna. Indiyar beci boro buzurg Hozorot Moulana Rocid Ahmod Ganguhi rahmatullah alaihir hañse giyé. Hoóde huzur, onorar Kuran beci borkottiya zinis bóle, Kuran Córifor maze iman loiyóre fú dile, Kuran Córifor maze maincé fú dile bóle cúnare, meçire cúna banai fare. Hozorot Moulana Rocid Ahmod Ganguhi rahmatullah alaih boro Allar forikkat fori giyé goi. Uggúa Hinduye fusár gorer, Robbul Alamin, tor Kuran Córifor fú dile meçire cúna banai faros. Allah, cóndo sára hotá, tottú honó zinisor obab nai. إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Allah, tottú honó zinisor arang diya no fore, kudurotor gallan laille hontor meçi cúna ói no fare na. Cúna tule hottú? Saudi Arobor meçittú no? Tóile meçire ki banat dalla iya babe? Yián asturjo hotá ki? Onora ze bouwar nakot hanot dor, in bideci meçi óiye naki no? Are afsosor hotá, 40,000 tiyan dor lod do ba. In meçir fahanare ki no, Allar kudurot. Allah no sillam. Robbul Alamin. Hozorot Moulana Rocid Ahmod Ganguhi rahmatullah asturjo. Allah, uggúa Hindur muúntu beizzot no goris, tor Kuranor man somman hani no goris. Añí ek dola meçi loiyóre kul huwallah fori fú diyum. Robbul Alamin, tor Kuranor borkot táka foribó, imandaror ijjotore rokká goris. Hozrote Gonguhi rahmatullahi alaihi mun meçi loiyóre cúna bainna hindur muntu. Kul Huwallah Córif fori zehón imanor cóhid fú diye, imanor arang zehón foribó, imandaror húm mage. Hozrote Gonguhi rahmatullahi alaihi ek mun meçire Robbul Alamin sekenor bútore sotto hádde cúna banai di félaiye. Alhamdulillah. Are Allah, tottú kiyór obab? Tottú kiyór obab? Eh? Aila ila ke waris baki nahi hai tujhe pe, guftare dilbarana, kirdare kahirana. Galor maze asé de batac imandaror, ere imanor arang nai. Ale, imandaror mukor húm maze zodi ontoror imanor biyal táke, Allah pak Robbul Alaminor Kuranor fol bair óibo. Hozrote Gonguhi rahmatullahi alaihi imanor zur diyóre zehón Allar uore nirbor gorí fú mari di félaiye, Allah Robbul Alamin ator meçire hinduye deké bangori cúna banai di félaiye. Hinduye ibá ekká lekáfora asíl to, Kul Huwallare yó tiyag gorí félaiye. Keén gorí félaiye? Te hoó de ói Allah dile añár duanor maze ar kissú gorá no foribó, ekká meçiye mun loile fú di diyóre besi de. Íte górot zai bouwore hoiyé, hoó de ki saili? Rong sá loiyóre sá hát bahár loi de, moloi uggwá sá jinis ekkán sikki. Keén? Hoó de meçir maze Kul Huwallah fori fú dile cúna ói zaibo. Añáttu ar ba marketottú kina no fori. Huzur, asta asta hábai aiyóre te mun loiyé. Kul Huwallah baiccá mikká duwa, hinduye yad gorí fare mane, diye fú. Fú diye montor balugún uriyóre sógot foijjé. Bouwe hoó de tók de cúna banailá, cúna tuáñr duwa accíl de, ín uddá de giyó. Allar loi bazi, fíror loi moskari. Gorma o gulabo ka lohu suze yokize, kunjoshke furu maya ko shahi se lada do. Balic uggwá bóle binna, kuñir uggwáre lecca cam maijje. Lecca cam maijje, montor maijje hoó. Maiye hoó de tui ettór goru háiya manúic ká? Akolor haza nai, kuñirore lecca cam de hoó no mari mari. Hoó de mai goto kailla goru sóggware lecca cam maijje de hoó no mare. Goto kailla bóle goru sóggware lecca cam maijje de hoó no mare de, ye hotálla zukti diyóre kuñirore mari sar de. Zukti háitte ne faitte? Gorure lecca dile no hoóre de, kuñirore lecca dile hoóre. Iman ontoror bútore tákiyóre Kul Huwallah loi fú dile meçire cúna bana de. Iman sára fú dile tók de meçi cúna óibo, tottú duwa asé de cúna ín uddá borbad zaibo. Gorma o gulabo ka lohu suze yokize, kunjoshke furu maya ko shahi se lada do. Ere bútore jinis ana foribo to. Ala, óta dúa lagaiyóre, attá no uzu sai saiyóre, miula óre gel goi hoó de ne. Abul biri di diyóre dúa marile miula óibo niki? Ya Allah. Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi bóli, hái Allah, ya Allah, zikka loi zikka zok, hoddúr za sai ekkena, tamasa. Hozrot Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi bóli, hoó de dañt zufi giyé niki manúic hoó, hoó de manúic uggwá mori giyé bóle. Inna lillah hoó foribo de naki alhamdulillah hoó foribo? Inna lillah, musibotor hóbor aiccé. Hozrot Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi ebar maze hoó de alhamdulillah. Ebar ottó ki bóle? Alhamdulillah. Ere hoó de waz fúnar de tará guccó giyé, hoó de huzur one boro alem, Allah wala manúic. Foila ganor maze alhamdulillah háitte, foror ganor maze alhamdulillah faitte de no. Musibotor maze inna lillah no fori alhamdulillah giya foilla one, enken táite hádis maze no solo. Hozrot Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi formar, ta no fali, غرض سیر معرفت آگہ شوی، لفظ بگزاری سوی ما لا روی. 20 bosór bade zodi maiya beraitó aiyé boro górot, ó báiyain, lura hoçé, façi hoçé no tuaibo, ziya de maiye hoilla de sinagan bazaiyóre 2 gónta kañdibo né no kañdibo? Ó zi, tor hoilla hoçé, boska hoçé, bek hoçé, ín no hoibo. Ó zi, aijja 20 bosór bade mar sina loi, ziyór sina loi bazai de, ó zi. Sina sina bazai hañdibó de, hoilla thánda goríbolla. Bek loi zargói hone, sentar hone loi zargói, hóbor no táibo. Ó futain, tuáñra ziyór bek loi sentar loi duadi lagaiyó. Añí hoillar ma báiye ma, nizor ziyór hoilla gan bazaibólla duadi gorí de no, no. Mar holiza zen andaka, ziyór holiza yó andaka, andaka loi andakare somporko gorí dibolla sina sina bazai roiyé de no, no. Hozrote Abdul Kader Jilani rohimahullahu taala forman, ó decór musolman báiyain, tura to ottú dekór de bútore no dekós. Allah pak Robbul Alamin ekkán tin tala zaásore mal sóho ze doriyat félai félaiye. Allah imandarore forikká gorér de, uá 3 lokkó laf fali de gom lagil, yá añí Allah ekkána gorí taniyoré buañçi félaiye de galor maze hono bezar lagile. Allah Abdul Kader Jilani forman de, añí suk fari Allar huzur sailam. Allah ye hoó de, "Ó Abdul Kader Jilani, tottú sompotor kiyal beci né Allar kiyal beci? Añí tore ekká forikká gorí sai." Abdul Kader Jilani forman, "Robbul Alamin, añár háñttuá boinore mare fañsor górot ham gorai gorai ore, tui añáre ettór uggúa alem banali, fañssuá tiya hóros doiya no accíl. Robbul Alamin, tui zodi ekkán zaás mal sóho doriyar maze tani loile, añí Abdul Kader Jilani beci kúci óilam. Tui zodi zaás ke loiyó, zaás to aró duiyan accíl, e duniyai ke no dili, añí beci kúci óilam." Ín fole hoibo de hotá no? Naki imandare hoó de hotá? Hone hoó de hotá? Imandar. Are, Rosul sallallahu alaihi wasallam Bodoror zuddot giyé. Hozrote Rukaiya rodiyallahu taala anha moutor bisanat. Hozrote Usman rodiyallahu taala anhure Hozrote Usamare hoó de, "Ó Usama, tui loi Ali loi ore, ya tui loi Usman loi. Añár futuni Rukaiyare sóoi goribi, zodi mori zagói, añí Bodoror zuddottu aite aite tuáñra dofon kofon diyore garai felaiba." Hozrote Rukaiya rodiyallahu taala anha Hozrote Usmanor bou, huzuror zi. Uttor cítani gora, Rosul sallallahu alaihi wasallame zai hoór, "Ó futuni, tor obosta to hóraf lage, suk tuk bulbul óiye. Añí Islam olla buli, din olla buli, Allar order óiye, añí Bodoror zuddor maze zai goi ni óiye. Allah abar añáre foran loi ana né no ana hoi no fari. Tui age moron nai, age moron no zani, añí zai goi." Oba, hoçé zodde? Hozrote Rukaiya rodiyallahu taala anha forman, "هنوز ابر رحم است درفشان است، خم و خمخانه به مهر و نشان است." Ó Safodiyar musolmanor ma boin, Fatemar fore jonnotot zoiyó. Tor zamai ba Romzanor maze uggwá silla giyé de, cúndor gorí kaza mas hái no farodde, zana buçor iftari lon no fodde, ere góror maze mon manai ore uore górot hóbor dodde no. Ama, tui zamai endilla faiyós de niki Allah? Romzanor zana buçor iftari uddá gorí no faris, boirali buijjó giyé de bóle, tobligot. E musolmanor ma boin, tor zamai ba tobligot zaiyóre, jonnot tán kini aniyóre, cami istiri duní zonore hácor moidanot Rosulor meheman banaite saádde, tottú yián gom no lage na? Hozrote Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam zehón Bodoror zuddot zar, Hozrot Rukaiya moutor bisanat. Ya Allah, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallam nise así loiye. Bodoror zuddottú ferot óibar ottu óiye. Huzure hoódde sahabi uggware, "Tui duri duri zagói, Rukaiyare dofon goijjé né naki zeñt asé sagói." Allar nobi Bodoror zuddottú aite aite ekzon uggwá manúic di feçai diba aiyér de. Modina Corifor kóborostanot Hozorot Rukaiyare dofon goríyore Hozorot Usmane kóboror meçittú át zarer. Soyyidul Ambiya Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodoror zuddottú aiyóre barit no zai Hozorote Rukaiyar kóboror dhákottú tiyai sókor faní felar. Ó zi, moribar somot ze ma bái ólor no fali, Mokkat aite mori giyói. Nizor uggwá baf asé de, íba seheran sai saiyóre tottú moribálla hotó arzu lagil, bafar ólor no fali. Ó zi, añí Allar hame geilam de Bodoror zuddot, kóboror maze añí toré Allare gosái di de. Ar tui kiyóre no laibo tuli, Allah loi gom ói loiyi. Ei imandar, tar báiye ne iman ki jinis? Gunári dile kúci lage. Tui din dormor hamot giyóre góror maze honikka moille cánti lage. Musolman, iman tar no faile balla, گرما و گلاب و کل و سوز یکیست، گنجشک فرومایه کشایی ز لڑا دو۔ Ek nombor, manúcor dam baráibo de kiyé hoilam de? Iman. Ditiyo nombor maze óilde dini cíkka. Ó musolmanor baf báiyain, dini cíkka loile bezal zaga beci no bare, girós sára beci no sar. Bái mori giyé goi, ar uggwáre girós tuaiyóre, sábot diya zaga ekkan mongoriyóre beci felailó. Allah Rabbul Alamine forman, "لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون." Ekkán hoiyum na ar olfo gorí. Yá prai 2 gónta óiye de, náki 1.5 gónta óiye de? Hé? 1.75 gónta óiye fán lager no? Ó bái, en arekkán gorí dom loi zane, olfo gorí somo, kutte félai inshallah. Foror hók hácor moidanor maze ek nomboror bisar. Allaye hoibo bóle, nomaz duwari nai, tore kandar anda saiyóre kema gorí dilam ni. Maincór hodi lenden asé de yián, Allah ekkán hom maze hañsari but boicce, yián ekka foriskar gorí saibo. Ek geiye bosór atka gelaiyé. Birat dahór to zaga 10 fara beci óre geiye de din kha. Hode ere tor namot accíl de, ere ura ekka dukko dukko zira nam bodoli diyóre beci deri kene diya. Allar Habib jonabe Muhammod sallallahu alaihi wasallam forman, ar ekzonor hók ar ekzone de bóut diyóre bondo malik banai beci félai. Háliya kiyamotor maçot Rosul sallallahu alaihi wasallam forman, 4 ana rufa foriman foror sombot fuzibolla duniyair maze kobul óiye de foijjonto 600 foroz nomaz di fela foribo. 600 duniyair maze foijjonto foroz nomaz, aró honnún Allar ere kobul óiye. Añára fori de ere howan nomaz kobul óiye hóbor asé na bái? 4 ana rufa foriman foror hók olla kobul óiye de loilla. Fañs wokto ya foroz nomazottu 600 nomaz, 4 ana rufa foriman foror hók olla di fela foribo. Céc foijjonto tuáñr nomaz ar de ebadottún beggún tare diyóre, tar gunágun bóle tuáñr matár uore diyóre, ar théng sairó banore hora loi bañdiyóre, señsaiyóre agunor tola dibo. Tuáñr zibonor nomaz, ruza, zakat, hoj, hañda mada dila de beggín uitare di fela foribo. Tóile bái, foror hók mari goro, yá lafot asé né náki gunarit asé? Ekka gunarit né náki beci gunarit? Ó bái, ar soler né no soler duniyait? Sima kela, foror hók besa. Ar e musolman, ditiyo lomboror maze Allar nobiye forman, e musolman, for ebadotore ek lomboror maze dóngco goribo hácor moidanot foror hóke. Ditiyo lomboror maze tor ebadotore dóngco gori felaibo, musolmanor fua beforda ye maiyafuain soke saile. Ke dóngco goribo? Beforda ye dóngco goribo. Allah pak Robbul Alaminor nobiye formar, "المرأة عورة، فإذا خرجت استشرفها الشيطان." Uggwá maiyafua zodi forda sára uidda sule, uidda matá fakka. Allar habibe formadde, maiyafuattu guná de yián to duror hotá. Zedún musolmanor sókot baiccé, Allar habibe formar, "النظر سهم من سهام إبليس." Uttor mulukor boinna foóñiccé gai doin matá. Tourist hoó de inore. Ke cúndor cúndor fona hoiñar dóil duwá sossa ar dobai. Maincé tái tái hoiña buli táriyóre garir maze dóitto sai, iba hodún bole, iba hon le, hodo no zai hoiña buli tári do, tor dóil boin ar tui ar. Fona hoiñar dóil lal lal duwá loiyóre zinzira sabot diye tourist goittó aiyór de no, Allar gozob anobbe. Fol kuruggúa zodi sabot diye aile kúci laibo né ferecani laibo, hare hoóre hoó zane. Fol kure hoóille to kiyó no basiyum. E musolman, uggúa fol kure hoórile moriyóre hoborot zabi de, zuzukot no zabi. Allah Rabbul Alaminor nobiye formar, uijja matá, uijja suli uggwá maiyafua zodi turis goríbolla sabor diyaye, zedún morot fuaindor sóge deikkó, hácor moidanor maze beggúnor sógor zena hácor moidanor maze Allah tuli dibo. Haijja ki ere dóngco gorí diye né naki no, uggwá maiyafuaye? Hodúne hodúne hoó, hodú huzur, onora hotá iín hoilé somazor maze soli uiththá no fariba. Hoçé soli no fariba de bóle? Hoçé? Tuñí hoódde yián age nobiye hoiyé, 2500 bosór age. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. Ahéri zomanar maze duniyai hoóde yiánor maze guná eto solasol ói zaiboi de, imandar manúic, nekkar manúic, jonnoti manúic ókkol soilte keñçar ottú añçe fán duk faibo. Bicáiya keñçar ottú uggwá manúic candar sára añçile duk faibo né no faibo? Ahéri zomanat gunár en boinna aibo, dhol aibo, musolman. Mini basot boilé boiyó, Teknafor rastat añçilé añço. Sinzira zaibolla zaházot uçíle uçó, maiyafuar goddona dhuwa, tolfet dahá no za fán, sokkún eribar zaga nai. Are, imandar keéngori basibo de ela hoó zai. Rosule pak sallallahu alaihi wasallam formar. Rosule formar, ahéri zomanat gunáttu bason beci muckil óibo. Zodi honó uggwá imandar nizor sokkúnore zodi basaiyóre rai fare, Soyyidul Ambiya formar, ahéri zomanar uggwá nekkar ummotore 50 fua sahabaye keram ólor amolor dam dibo. Hoó sahabi? 50 fua. Ya Rosulullah, 50 minhum aw minkum. Sahabi uggwáye hoódde, "Huzur, ahéri zomanar ummot honó onore no deké. Añára to onore dekí Allah diliya, añára sahabaye keram buli hoódde no na. Añárattún aró 50 dobol sóob beci faibo de ítara, za boti wala aiyóre. E turi zaibo de teriya." Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "50 minhum la minkum." Tuáñra 50 hoiyí de no. Ahéri zomanat hodún nobi lon no faiyóre gunáttu beci, betalor maze beci muckilor sáñte basibo de manúic íne, tuáñra añáre lon faiyó de sahabaye keram ókkolottún aró 50 dobol sóob tarare Allah beci dibo. Ei sahabar diyar musolman, sók háraite hocto óiye ri. Zeéñtte baricá der maicca, baiyon bazarot fa no za. Uttor Bongottú uggwá zodi ruwa ruwa sommaze endilla, foñsa mikká gura gura wa, deéi de suñçor bútore dana beci háibar cotti ta. Eéne baiyon 20 tiañ beser de no, íin 8 tiañr dóre beci bade. Obe sáda hísabe mazé randil, tuáñra tita no za, hoó zane. Toóu háibar cotti mazé baf-fute hárahári gore. Omá asé né hoó zane, hoó de azá asíl, ta diyé de. Baf zuk gorí kene hoó? Hoó de bazarot no fade zinis, atikká faiyé, hoó de baf adde fuaye zon, mukor zon no sai bóle, camic mare dege za. Talatali hái félai di. Baiyo cóñço yó, tita yó, loko beci, salo tita. Moónga 8 tiañr dóre bóle. Zergua baiyon, zargua baiyon, háite tita, dame moónga. Tarfore uggwá dua di gorór háibolla enggen gomla mozala. Ahéri zomana Muhammador ummot óilde zergua kétir zergua gula. Añáráre loi duniyai hótom goríbo, kétir tiañra tuli félaibo, gíra tuli félaibo, Allah pake duniyai bái félaibo. Zergua kétir zergua baiyon zen fuañra óile yó, fuk óile yó, tita óile yó, dam beci, moza beci. Ahéri zomanar ummotore loi zehón añí duniyar kéla bái félaiyum, íin óilde añár céc kétir céc gula. E hotálla íinor dam sahabaye keram ókkolottún aró 50 dobol zergua baiyonor dam beci gorí diyum. Thík asé musolman? Incállah aste aste soli faribá né sokole? Keéngorí soliba? Keéngorí soliba? Hoó de edin no zai, mosjidot zaibar icca to muntu boijje zai, goddona dekí to. Mosjidor membar fán asé hoó de batari. Huzur, añára nomaz foitto no zai, hoó de ínolla buli. يا علي لا تتبع النظرة النظرة فإن لك الأولى وليست لك الآخرة. Ahéri zomanar ummot añári baiccá ebbar atikká dekíbo de Modina nobi zane né no zane? Allar habibe Cámot diya Teknafor musolman olla, Uttor Bongor boinna aibó de yián zaniyóre hoó de dóñr maze foila ebbar sabi de íbar maze guná no legibo. Guná de no leke, de no leke, Bukári Córifor arek hádisot hoór. Atikká sóke ebbar dóñr maze saiyó de, e sá maze zodi guná kiyal gorí, mone gorí, sókka firai do, Allah Rabbul Alamin din Allah wahdahu la sharika lahu íbar amolnamar maze kobul óiye de endilla ekkán nomazor, foroz nomazor suwab leki dibo. Lafot asó né gunar ijazot? Saiyó failla, kiyan hoddúr, duwa fatali ken, gordana ken, tolfeçor maze hok kowa, in beggún saiyó bála failla. Guná de no de no óiyo, aró uzan bole zuma foijjé de din suwab faiyó. En ken Allah añárar ikká óiye de, añára Allaré hono uggwá saá hábailam de no, Allar muane honodin ekká zinzira beraite gelam de no. Tó kella Allah añárar ikká óiye goi. Añára beci rahmotor ummot óile no bái ain. Buzóil no hotá bála gorí. Tóile ek nomboror maze iman toiyar goró, Allaré dóri táko. Boro boro forikká ókkol aibo, foisa zuraibálla córiyote no diba. Honó dilla foran no loi koborot zai faro no, Muhammadur Rosulullah koborostánot barai loi zaibo. Thík asé? Tuáñ gori bella duwali no goijjó, komotar lube iman eri no goijjó. Céc hotá hoilam de, yar fore foror hókottú basi táko, duniyar ebadot beggín gorí koborot zaiba, foror hók zodi no fuzo de óile, tuáñr ebadot beggún tare diyóre, tar gunágun matát loi tuáñttú foór boniyóre, fool kuñror dór gorí duzukot za foribo. Tin nomboror maze hotá hoilam de, onatar somosto ebadotore dóngco gorí dibo maiyafuaindor beforda. Sókore ki gorí? Hefazot. Fariba né incállah beggúne? Arekkán fañs nombor, oi ekkuán giyé né? Tin. Iman, foror hók, sókor hefazot, fordari. Sair nomboror maze ekkán hotá hoiyóre bidai di faijjum né? Ó bái, onorar ebadotore dóngco goribo, zedin hos goribi gor, nomaz foribi gor, tor tahajjudore bacai dibo. Tin talaikka bou loiyóre, girosti goriyóre, halal no gori fori táile. Yián loi céc óibo incállah. Céc óibo. Istariyot to bekasá yián hoile sana butor tal muhúntu loiyóre. Ibi bordon sardar kotún asé, hono bordori nai, hangara bainni óile de no. En hoile ene gal tal biziyóre kúci lane no lage. Istariyot to hasáiye hoile de kúci la, uwar céc óito hasáiye hoile onorattu gom no lage. Hotá Allah dile ehón dóra faijjum, kis beri soloiba, soloiba ekkena ottu zebol loiyé di. Ehón dóra faijjum, abul beri soloiba, soloiba ekkena zebol loiyé di. Bura manúic óile fanor hoilla honnot asé ki óilo tuar hotá, ehón bura óibo bole tara turi áda di 1 kili mangalot dibaille, ói, uwar arai uçibo. Ehón bura óibo. Sair nomborot ki goillám de? Tin talak, talak. Manúic uggwá moloi mosjidor imam añár hañsé aiccé, hoóde, "Huzur, Ramzan ota." Hoóde, "Kintu zamaiye tin talak diye, ruzar maze ene ekkena matá gorom ói zaibo. Zamaiye tin talak donor fúañre muán untú bou onilla eriya, zen mattulor hen zoloi foijje deri. Maille manúcor bole ene onni óile zoloi furo no bole. Hoci gasot marer dua. Zen zoloi mattul bole, maille manúcor behano onni óile de emmi kó no bole." Zamai zen, bou en, ekzon mattul óile ekzon zoloi. Zamai zehón tin talak diye, bou hoóde, "Añío tore tin talak." Ya talak koi? Ene córiyotor maze asé de tinnuwa. Ya diye huwa. Sóuwa. Sóuwa diye de yiánor hotá de dunno. Talak ekka baijjé diri, matar gasé dile háitte fanir uggwá háile mattú no niyole né. Buzílam diri, age zamanar ummotottú talak borkot óiye. Ek faba soilore fañs zone háiye diri, osubida ki? Rosulor zamanat talak ekka na borkot accíl, tinnuwa loi sollil. Ahéri zamanar ummotottú talak borkot óiye, bou tinnuwa baiye, zamai tinnuwa, sóuwa óiye diri, osubida nai. Hoóde ehón to bou sára no buli hoóde, añí hoóde kiyá? Hoóde talak bou, zamaiye zehón tinnuwa dhakottu diye gin, bouwor gaa uzu aibaccót, bouwor gaat foittó nai. Ene bouwor tinnuwa dhakottu diyóre talake talake hoóra gorí di mazottu bole fori giyé, kiyór gaat fori no fare. Allah, buzí faijjó? Hoóde huzur bole zamaiyo sára no, bouwo sára no. Añí hoóde zamai sára no de yián to thík, zamai sáribar en hono kissú to nai, ainor maze nai. Hoóde Kaksbazar daifusor maze sára de beçi ainze. Bouwe zamai sári no fare buli hoór, daifusor maze zamaiye to no sárer, bouwe gaga zamai sárer de no. Ó musolmanor fua, daifusor maze zamaire bouwe sárer de no. Zamaire bouwe sárer de no. Maye fuare maribálla súa ekkán ainné. Cúa gani yó feriyóre añí toré fañs zona hoité hoité maa hontú ekkána gorí duri aite aite cúa yián fuaiyé loi. Maa ibá icce tar no faa, thík maaré di félaiye, ende hoddá no loi fare. Baforé dhakáiye, ikká aiyó, fua ibá, ibá bagor sóu óibo. Cóñço taita añí noroi loi tui mari félaiye. Bafe hoóde kiyólla? Añí ítare mari félai cúa nide, yían añí mari félaiye. Bafe hoóde, íte hono cúa ainne na, taré mari félai. No, tor fua biyadob óite buli te cúa no tuaito. Tui zen taré mari félai cúa tuaiyós, íte tuaito na no tuaito. Hoóde thík. Te cúa gan aníyore siyaror uore hone aijje, hoóde añí aijji, te tor cúa loi toré diye de. Fuaye hono cúa aní maaré baijje de no, maa cúa loi maaré mari maijje de. Allah pak Rabbul Alamin talakor komota maiyafuare no de, diye de morotfuare. Kintu morotfuaye talakor komota gan neha gori baiccot haminna nam maze háratot gosai diye maiyafuare. Corot diye tinnan, añí zodi 6 mac onumoti sára bidec tákile tui añár fokkóttu ek talak baiyana gorohon gori faribi. Óiye né? Talakor komota bafor átot, zamair átot accíl, camir átot. Kintu hamin gorí baiccotte bouwor fool óiyoré matá difit óigiyoi, tar komota gan, tar cúa gan loi zaiyóre hár átot diye. Bouwe hono cúa aní zamaire maijje de no, zamair cúa gan loiyoré zamaire diye de, zare loi tare diye de. Talakor komota ki bouwottu asé de, náki ítattu asé de, yián bouwore di félaiye de. Fainnáre bóle bice diyóre gorur gundar maze hoçé betara beraito gil ni? Hone? Fainnáre bice diyóre gundar maze, gom zinis ikká ikká no loi zadde, zañs duri moilla tikká no zagói fán. Tuñr mas, cír mas, guilla mas, keñça ola mas háiyore bát zuk gorí bicí targin loiye de bóle. Zela guilla mase mailla en tontona. Ó guilla mas, tor iín hár bic, tui bic kore fari, bic hábottu ena táke, guilla masottú ken bic keñça maille ken etodin tontona. Guilla mase hoóde iín añár bic no, iín fainná beri gil de, iín tuáñr keñça loi de. Ó beçi, tui ken zamaire talak di faros, tottú de komota nai. Uzur, añára hono talakor komota loiyóre di de no, zamair komota gan añáre gosái dil de, yián bebohár goijjí de, fainná bor bic guilla mase hái félaiye de. Thík asé? Thík asé. Tin talak zeéñtte córiyotor maze aái zagói, ditiyo cámi don sára ar hono ham nai. Ditiyo cámi don sára hono ham nai. Halal goribar nai ar. Aha, sábor de to eggúa honnúa gil hoó zane, goto fátiyat. Bouwore tin talak diye bóle gussá no ane de ne, ói farmor kurale hára-hári diye de. Taa hoóde hot talak diyos, hoóde añí ene talak diyí ni, añí loi bála de hon dóra dóri maramari mikká ór, mazut tuáñr hóri aiccí. Te hóriye súraile te súra súri hóri loi. Te hoóde ene mazut tuáñr hóri ni, eçé hoóttu añí, eçé hoóttu mar fisóttu aiccí, añí talak tuáñr hóri di di tinúa. Sábor diyar manúic. Háre diye de talak. Asóle maincé ki gorí de talak de? Kural mas ekkán loiye muntu hátot. Ki hoór dóre? Hoór dóre añí keñça háiye de. Masór keñça há de hátot loi náki mas há de? Mas há de maincé keñça há de bilaiye. Hátor maze mas loiyós bóli keñça háiye hoói no faribi. Keñça háibo bilaiye, mas háibo tui. Musolmanor fua talak hoóde íba banaiyé de keñça zen bilailla banaiyé, talak banaiyé de bou Allah, náki horilla. Zamairé talak horilla asé de ki? Musolmanor fua bilair keñça kene tui háibi? Hé? Bouwor talak kene horire di faribi? Kohono sombob ne don? Hé? Tóile bouwore talak diyó de íbare zodi horir ikká tui fak gora dile hori talak óibo ne zibonot? Hori honodin talak óibo? Musolmanor fua uggúa dóra dóri no asé tui. Ere atikká mosjidor maze tekká nai, tar gó félai aiccí. Sáte sentar ekkán dhoóñr mikká setthá deikké, yíanoré cútulire bañdí matát tende zointé diyó. Allahu Akbar. Maincé salam firaiyóre ar imamor uzu no sá, tar uzu sá. Muttodi ókkole hoó de, "Uzur, onoiya ekká sóon, uggúa ki zinis goijjé mosjidot?" Te ó mar sáte dóri to uggúa noiya tekká matát di dhoóñr setthá sentar ekkán cútulire bañdíyore, e dicár no no tor de tekká banaiyóre. Sentarore cútulire bañdí matát dile bóli tekká óibo zibonot? Théngolla banaiyé de sentar den matát tuli dile sentar tekká no óibo, tufi no óibo. Théngolla banaiyé de sentar matát dile zen tufi ói no faribo. Bouwolla banaiyé de talak horire dile honodin talak ói no faribo. Bouwor talak horire don mani théngor sentar matát bañdíyore tufi bóli hoón. Íba thubi óibo né zibonot? Te hotolla bázi ól, zaga zaga ahéri zomanat maincé zena goríbo bóle nekár nam diyóre. Kiyór nam di? Nekár nam di zena goríbo. E ahéri zomanat tin tolak di dibare goré. Corom lage de, ar uggwá maincóre keéngorí zamai dibo? Hoóde tui ítalla keéngorí gúm zabi? Hoóde añáttu beci cók laibo. Hoóde durot táki zaitam bóli, hoóde Allah keén goré ene di. Masala fusár gorá bóli añí hoóde Allar nobittú fusár goijjóm ni, moulovi no táile gom no. Ó musolman ókkol, feçor maze beci búk lage bóli natir fakána hábi né honodin? Bát ekka deri óile ógoi, uçánor maze kuñirolla raikké de natir fakána tui dadaye honodin no hábi. Ar uggwá zamai dite corom lar bóli, musolmanor fua tin talakka háraimma maiyafua hoódde, kuñiror fakána dadaye hádde no né, natiye borbare giyé ar. Búk lage bóli óre kuñiror fakána tui hábi na bazi. Ar uggwá zamai dite corom lar bóli asol bozaror maze kuñir bóli kene uçór goi? Tor maiyafua de tolle fakána ói giyói to. Tui hoó dóli barilo tui kuñir ói giyói tui. Allah Rabbul Alamin añáre tin talakottú basibálla, halal gorí solibálla, sogor forda maiyafuain loi goríbálla, foror hókottú basibálla, nizor ontoror bútore iman foida goríbálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ei Allah Rabbul Alamin, Cámor diyar maçor maze tui sódde no né, dekódde no né, zotor dige tor feresta. Hodún manúic keéngorí boi roiyé de, honó mela taijjé de no, Allah kettari gorédde no. Allah hoborstanor monot goríyore, Rabbul Alamin, moloi alemor hotá fúnibolla aiccé de, beggún tor bagor no. Allah Rabbul Alamin, Cámor diyar musolman gór eri di, bari eri diyore, hácor moidanor bifod afodottú cánti faibolla buliyore, moloi olor dhakor maze aigiyé de, Allah, beggúnore sehera saiyore maf gorí de, Allah. E Malik, ulamaye keram ókkole te hedayotor dhak loiye banaiyé, Allah, e ummot zodi háliya duzot za, háliya kiyamotor maçor maze nobi aiyore, ulamaye keram ókkolore kabzai no dóribo. Ó Malik, tor nobi Modina Corifot zai faijjó, ulamaye keram ókkolore zone zonore kabzai di giyé, Allah. Allah Rabbul Alamin hádisor maze dhak di giyé, "Al ulama warasatul anbiya." E Malik, goru etar gaye ailla fuaye biçaiya de lola, Allah, añára moloi ókkolore ailla banai diyore, decor zonogonore zoi diye de lola. Allah, Cámor diyar ma boin ókkolore beci buzailam, Allah. Ó Malik, ahéri zomanar uttor mologor beforda dol eçe boiccé gai, Allah. Allah, Allah, moloi ókkole to boli talaiye hobo baijje, zani bari, ó Allah. Aijja ummote tuáñr nomorot de, Modina Corif Rosulor zok lal óiyore Kosbazar buli hoódde lolo. Ó Malik, Cámor diyar musolmanore jonnotot loi zaibolla, nobi de hono ar no faibo. Añára guragara moloi ókkolore tor daitto kere gaza dili, Allah. Allah re, Cámor diyar musolman bái asé, tará maafilot zama diye. Nazit gale Allah, norom bisana, góror bisan diye diyore, bontu boi roiye Allah. Allah, tor rahmotor ferestare sakki banaiyore, tará beggúnor somosto zibonor guná maf gorí de, Allah. E Malik, ar ahéri zomanar hono murari, Allah, Allah, gado galai. Allah, tor woli ore ratiya gúm no zar, uggwá manúic keéngorí duzot ói no zolibo. Muhammadur Rosulullah aiyóre bisára tuli koborstanot zaiyóre nizit kañdi dil. Aijja Bangladecor musolman dole dole duzot zade. Musolmanore jonnotor rasta deháibolla hone babedde Allah. E Malik, Cámor diyar musolman zonogon, zitara sommelonot zaga diye, duk gorí boiyore waz fúnaire. Allah, koboror marot, hácor moidanot, murshed ador gura baji. Aijjar maafilor uzilaye tarár guná maf gorí di, Allah. Nobi no deké, Abu Bakr Siddik ore no deké. E moloi ókkole bái bái ore biccác gore de Allah. Allah re, Robbul Alamin, hácor moidanot ólo moloi ókkolore de dalan di felabi né tui. Ó Allah, bái izzot logori, Allah, Rosulor hotá motobek Allah, eto bana zala goijje Allah. Kabor diyar akáce batase sakki dibo, raitor niji boitte to hotá buzailam de. Nizor gura gura futore koborostanot di di ma baf kande de, fet furer de Allah. Tor rahmotor ate banaiye de bondare duzokor agunot di gile ar dawot tui no kadibi ne Allah. Ó Malik, tottú beci beci urolle. Elakar musolmanore benomazi no banais Allah. Ma boinore coriyotor borda goróya bana dis Allah. Allah, ze somosto zuan zuan báiyain de ma baf forice gorí no farer Allah. Hácor moidanot ma bafor kúci háci sára mursor át barai no faribo Allah. Ó Malik, ulamaye keram ókkolor sendal matát loi hodor goróya banai de Allah. Ulamaye keram dóre dóre zada gorí gorí zodi mahfil madrasa no goitto, Allah Rabbul Alamin, za uthiyá raitor 12ta baze hone kolma goitto. Ó Malik, tor lambe de tui kúci no óiye re, aijja asman fari no zar gone za uthiyar barot. Ami zobanar uore zobin loi sina bazai no fare de lole. Tore ekka daga dito hoile tui no aiyós de lole, kare zon gori táki zam. Allah, bosor bosor zai zai re, beggún át tulli de Allah. Añárar zibonor guná maf goitto boiccí de Allah, tui añárare yián to guná maf goitto gori tulis Allah. Allah, musolman báiyain de bútore zedur biyar asé, beggúnore sefa dis Allah. Ay Allah, chairman sábor uggwá maiya bole biyar boicce Allah re, tui rahmotor ate sefa dan goris Allah. Dawotdiyar elakar koborostan zedur asé, beggúnor murda ókkolor guná maf gori dis Allah. Allah, pura ratiya mutter de Allah. Kombolor maze ekta tui dile hoto cit gore de Allah. Allah, koboror barot no loi zaite tui añárare ekkena nizor kolizat bazaiyore ador gori lo Allah. Allah Rabbul Alamin, hácor moidanot tor Habib Muhammadur Rasulullar ate Kousoror fani fan goraiyo Allah. Allah, Dawotdiyar, Allah, bolor bilor mahfilor hobor kudurotor ate Modina foóñsai de. Allah, tor Habibore hobor faman gori de. Allah, Dawotdiyar maçor maze hodún ummot kander buli hoó. Allah, tor Habibor ummot buli hoó. Ay Allah, tor Habibor ummot hísabe añára beggúne ekkán tor loi namai gori de, bout gori de Allah. Mori razol ke azab mode du, gunagar bole ke roz nosib. Muhammador bace bace ekka sola zane zaite Allah. Hozorot Habib Muhammadur Rosulullah añárar fokkóttu kuti kuti rahmot ar salam Modina nazil goró. Baba dóbote somosto nobi ókkolor maze rahmot nazil goró. Somosto sahabaye keram, gous abdal kutub, Allar oli ókkolor uore nazil goró. Allah, tui añárar duare rahmotor hate ó. Ay Allah, tui añárare boiçáttu loi uiththé kadisi usilo. Allah, tui añárare akácor moidanor maze najator sabab banaiyó. Allah Rabbul Alamin, kúzar moto ar kiccú no faiyór Allah, imanor sáte kobor loi zaiyó. Uttor zidani gora zaito, Allah rahmotor ferestar ate kolma forai diyo. Maincé koborot beci sabai ai dile, ai gile to beci dhar lage. Allah, tui rahmotor feresta di ekka añárar hañsi maze ekka kúci goijjó. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما هو أهله. Ó, háli huzur azar beggún hábai bela furaiyé re. Allah.